Les contes. Fou. Taïla. Pifouf, le nuage qui voulait être une étoile. As-tu déjà entendu parler d'un nuage qui voulait briller? Accroche-toi, car Pifouf le nuage rondouillard est sur le point de te faire éclater de rire avec ses aventures complètement folles. Pifouf n'était pas un nuage ordinaire. Tandis que ses amis flottaient tranquillement dans le ciel, il passait son temps à rêver d'être une étoile. Les étoiles brillent. Les étoiles sont belles. Moi, je ne fais que pleuvoir ou cacher le soleil. Soupirait-il en tournant sur lui-même. Un jour, alors qu'il observait la nuit étoilée, il décida. C'est fini. Moi aussi je vais briller. Mais comment? C'est là qu'un rayon de soleil facétieux nommé Rayon apparut. Pifouf, si tu veux briller, il faut étinceler. Regarde-moi. Je suis un pro. Rayon tourna sur lui-même, lançant des éclats dorés qui firent éternuer Pifouf. Ah, tchoum! Et Pifouf, en éternuant, déclencha une pluie torrentielle sur un pique-nique familial. Les sandwichs flottaient dans les flaques, les enfants criaient, et même les fourmis prenaient des bouées. Oups! Premier essai raté. Murmura Pifouf, rouge de honte, ou du moins, aussi rouge qu'un nuage peut l'être. Rayon éclata de rire. Essaie autre chose, champion. Pourquoi pas des éclairs? Ça brille. Pifouf motivé, se gonfla de toutes ses forces et tenta de produire un éclair. Mais au lieu d'un éclair élégant, il fit un zap pouf. Si puissant qu'il électrisa une fanfare en pleine répétition. Les musiciens, les cheveux en pétard, jouèrent une cacophonie digne d'un film comique. On dirait des grillades ambulantes. Plaisanta Rayon. Oh non! Deuxième essai raté. Génie Pifouf. Mais Pifouf ne se décourageait pas. Cette fois, il décida de briller en lançant des gouttes scintillantes. Il pensa. Si je m'entraîne sur un petit événement, personne ne le remarquera trop. Il aperçut une salle de cinéma en plein air et choisit un mariage romantique en dessous. C'est parfait. Je vais illuminer cette cérémonie. Pifouf se plaça juste au-dessus des mariés et lança sa pluie scintillante. Mais, catastrophe! Les gouttes de pluie se transformèrent en un torrent gluant qui colla les invités les uns aux autres. Les mariés glissèrent sur la piste de danse transformée en patinoire, le gâteau se renversa, et un invité se retrouva coiffé d'un pudding au chocolat. Pifouf! Je ne voulais pas un mariage sous-marin. Hurla la mariée en lançant son bouquet droit sur Pifouf. Rayon, hilar commenta. Eh bien, au moins tu es inoubliable. Troisième essai raté. Murmura Pifouf tout raplapla. Désespéré, il décida de demander conseil à une goutte de pluie nommée Flopette, qui pleurnichait tout le temps. Je ne veux pas briller. Je veux juste tomber doucement. Pifouf, inspiré, déclara. Si je m'associe à Flopette, peut-être que je pourrais créer un arc-en-ciel. Ils s'associèrent pour leur grand moment. Mais au lieu d'un arc-en-ciel, ils provoquèrent une tempête de bulles. Les bulles géantes envahirent un parc d'attractions, piégeant les passants. Un chien flotta dans une bulle jusqu'à la grande roue, et un marchand de barbe à papa cria. Mes cheveux! Pourquoi mes cheveux sont collés au plafond? Pifouf effondré, décida de ne plus jamais essayer de briller. Mais cette nuit-là, les étoiles elles-mêmes se mirent à chuchoter. L'une d'elles, plus brillante que les autres, murmura. Pifouf, tu as créé des rires et des souvenirs partout où tu es passé. Pas besoin de briller pour être spécial. Touché,
Pifouf se gonfla de fierté et d'un peu de pluie. Il se mit à danser doucement dans le ciel, créant une brise apaisante pour endormir les enfants. Et devine quoi? Cette nuit-là, même Rayo admit. Tu brilles, Pifouf. Pas comme une étoile, mais comme toi. Et toi? Que ferais-tu si un nuage fou envahissait ton pique-nique? Les contes. Fou. Daïla.